chaomh ce bhfuil sib. Ba bhálam go múla sib le mo chara Tom. Seo é Tom is béir é agus tá rud a cinn speisialta faoi. Ní labhraíonn Tom cosú leata nó cosú lumsa. Ní labhraíonn Tom ach I bhfuaimne. Mar sin, uaireanta tá sé beaganín dachar a oibriúmach céirtá á rá aige. An dúir sib cúnacham a oibriúmach céirtá rá aige, inniu? Ítach. Well, tá Tom a géirí go darng nó má picture go inniu, dus na bhuail corp. Well, Tom, céirtá tú a géirí go darng na má chuit? Dúirte ó á céirtá rá aige? Ó á Love. Tá tú géirí go darng na má love. Ceir go leor. Cén da? D ó D ó D ó Dove. Ceir go leor. Ó á love. D ó Dove. Ítach. Ein rud eile? C ó s. Céirtá rá aige? C ó s. C ó s. Cos. Bhfuil tú géirí go darng na má cos? Ceir go leor. Cén da? G ó a s. G ó a s. Glas. Ítach. Mar sin, c ó s. Cos. G ó a s. Glas. Ein rud eile? Ceir go leor rud bháin eile. Dúirte s ó n. S ó n. S ó n. Shrón. Cén da? B á n. B á n. Bán. Oh! Tom, ní féidirling bán a chur fápéir bán. Ní muid an éidir na eáil. Well, tásúlam go nádín an picture leat. Ceirt fuamh sé sa bháile, bhfuil sibse in an labhairt cosú le Tom I bhfuaimne, bannaí trí las.